Betara Siwa ngandika. Om Awighnam Nama Sika. Inggih, mamitang dumun. Sané mangkin caritayang kawéntenan Ida Batara Siwa ngrentehang bawa canda. Nah. Yén kéto pinunas cening. Mungguing ing pawecanan Ida Batara Siwa. Nah, cening, cening raga Sidewa Batara Kala. Yén té buka akéto lantas pinunas I Déwané. Bapa ngelugrahin I Déwa. Nah, cening kejutet bapa sih asung Kertawara Nugraha tekén anggan I Déwané. Sakewala antiang malu. Sakewala ada tuh. Pangidih bapa kapingin I Déwa, antiang tumalu cening. Nah. Sawatara pitung tiban. Nah, duan, duarin I Déwané, Sang Rare Kumara nu madan cenik kani jani. Jantosang, jantosang, ané buin pitung warsa to cening. Nah. Wiréh jani. Adin cening nurarya. Kén mahawan kéto to cening. Duaning ané jani to arin I Déwané nu madan barang. Nu madan rare to di mahawinan bapa ngidih kén I Déwa jantosang malu cening. Nah. Nyakut karo mangubaktiya. Oh, inggih wau kadi asapunika del wecanan Ajin Ida Batara Siwa. Kala irika raris Ida Sang Kala nyakupang tangan kara kalih ngaturang sembah pangabakti. Ya. Betara Kala raris mapamit. Tur manida Batara Kala raris digelis nglungsur mapamit saking Ajin Ida Batara Siwa. Ring Ida Batara Siwa. minakadi Ida Batara Siwa. Linggih katuju. Inggih kalika Harisita. Mawali jaga pacang nyuyur gumanti genah linggih Idané. Pangulun setrané kocap. Inggih, yan kocap. Linggih Ida Batara Kala wantah irika magenah ring uluning setra. Manyantosin Sengkar. Sang Hyang Siwa. Inggih kadi asapunika kawéntenan Ida Batara Kala jenek mawali ring linggih Ida panguluning setra, sinambi nyantos sinengkerang manut sakadi sané karauhang antuk ajin Ida Batara Siwa.